Nyuma ya gikundi kimwe kia ene ba matatu guchumiria kworota ngavana Kawira muthenya jwa igoro bakiuga atithiritwe akibathikira, nandi gikundi kingi gichumiritie ntuku ya narua kwigika ngavana Kawira bakiuga nethiritwe akibathangikira na kubatamburukiria mantu jaria bendaga jethirwa jakierekanwa. Baugite baria bararagia ntuku ya igoro noka bagukira gutunywa biashara ni sacco injeru ya Fonte, bakiboria gwitikiria ageni kuritira ngugi Meru, niuntu kinya Ameru ni bakwithirwa bagitikirua kuritira biashara kauntine ingi. Muthuri Muriuki gatutaririe. Batwi twithirite tukienda kwona ngavana, nukumenya ari mama wetu, twinthe itukwenda umwona. Riria twina tumantu nyomba itukwenda umwona. Gikao kia mbere kiria twakarire nawe nthiguru akuthurwa urio, apointire antu baria tukonaga riria tukwenda kwaria nawe. Na antu baria mwanka narua twageria ubatuma jamaingi mono, batuthithiria gikao na ngavana wetu tuumba ukara nthiguru na twaria, indi gikao kiu gitiumba kubua mwanka narua. Na itwandikite baruga imwe, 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 twaandika baruga ithatu. Tukiendaga kwona ngavana, tumwira tumantu turia tugwa happen kiri sector yetu ya matatu, na tuthina turia twithirite twi natu. Uju ni Bundi, mutongeria umwe kiama kia matatu kuuma kaunti ya Meru, muthenya wa igoro bakiaria, bakiuga ngavana wa Meru naregete kubathikira buru. Indi muthenya wa narua, nonte macokio kipwarachi, uria mukarigiti wa kiama kia Menya. Inya iu ukua baruga ikwirwa bwana Muriuki ikwirwa icietirwe, ibeetire baandikite baruga ithatu. Baruga ithatu iria ikwarua, no riria twari na mugomo. Ethira urikana riria twaugite, twaregete, twagomete, twarega kuria mbeca cia council, cia county government. Itwari na over 3 months tutirite. Ngavana arauga, "Turienda gutirimana nwe kana turienda ngugi?" Turauga, "Turienda ngugi." Na ngugi ni itirwe bwana, yonwa bwana Muriuki ngwitikia uti muntu utorete ngugi iria iti. Mugomo juria ukua jukiarua, kwi benda kugoma nontu bwa ngugi iria igwitika town. Kwou ikaba kwenda kujukia advantage, ekuuga mantu a mugomo matatu tutikuthikirwa. Na ukenda gutegeera uti muntu urona umwe, kiongozi umwe. Uria urari o wenka ni Bundi. Bundi nwe omba kwithirwa ena interest yawe, nontu Bundi we ngari yawe ni Chera, na Chera ciitaga Nairobi. Gutirogera ikauma igwita Nakuru kana igwita Nanyuki. Na inya we riria akenda kujuka TLB egwita no, gutiri agetikiria kuuga akagita atia, akeja kurigiria ngari ingi cieja. Kwou twoka point ikeja ri, tukerwa natu tugeta Nakuru tugeta. Tukerwa tugeta Nyahururu, twakurukira Nyahururu tugeta. So, muntu uria ariaria ena interest yewe, atikumenya batu itu akumisa. Akiuga ngavana neethitwe akibathikira na inya kubathiria mathina, mono mono cia ngari ciao iria irarigairwe kwita Nanyuki. Ngavana naigirwe kiriro gietu, na tureta mwanka Nanyuki, areta aratuthikira, bararia na ngavana mwenzake, na turetikirua kwithwa kwina, gutina boundary ekwita Nanyuki kana ekwija Meru. Na tureewa biama bithatu, which is Menani, which is Menya and Kibantu. Ndere ingi kwethwa kwina 4NT, CAPS na Ndatima. Kuu niu kwa kuri uu, na inya baba kuuga ki uti, ntikwona kwina any barrier ikwithwa womba kwona ngavana kana ngavana omba kuremwa. Kwou it's a same kwithwa muntu omba kurungama ndene ya vyombo vya habari auga ati ngavana wetu o Meru nageretie kumwona arema. Icho ntuku ingi ikwari na manager municipality bwana Gitobu. Ejire aratinda na bau bararaia igoro, na araberesa mathugane ja ngavana na uria gukari. So, nandi kwona igoro bakiuga ngavana ati ubathikira, ntigwitikia i ngavana nonga bakiarairia mantu a ngavana ungi, nontu utiri ati bathikaira. Araugite thina iria nene kaunti ya Meru, akwina biama bibingi biria bikwenda gwita ngugi wa ja Meru, bikethwa bigikira biama bingi bieja, untu buria augite gutiumba kumbikana, untu no mwanka kwithwa kwina ukura biama matatu ndene ya kaunti ya Meru. O kiama riria kiagwata kainya, keja gikachwa antu bangi nabo gikaragana. Kiaragana ikio gituma wona twikira 4NT. Nontu 4NT, o uria yambiririe 1980 to 1970, no yeri ku. Na ibethithitie mikakati yao ikio gituma bakura. Lakini batu urija withe uthithia menya, ukaigua narua iguciara Nyamena, ikiuga ikugiaciara Mawashaki, ruju ikugita buria. Nandi ngugi iu yonthe igakura ri? Na ikija bukambiria ndwaa cienu cia ugita atia, cia kurwaja gintura. So, batwika tugwatanire twike nini imwe, tuthithie Meru iri imwe, ukethwa Meru narua ina biama biiri kana bithatu kana bina, tutithwa twikira 4NT. Lakini narua twacene biama bionthe, birakinya narua twina biama 18. Na twinthe the same Mumiru, the same nini, no biama biu 18, ibio bikwenda twinga Meru twithwa twika matairo ariku? Twithwa twirujaira andu emwe. So, uka nkuuga no. Na nandi akiuga antu baria bararia muthenya jwa igoro, kabokira mono biama bia matatu kuma Kaome, na untu buu butibati. Kwou ngari yetu iria itigwita kuraja, ni ikethwa itigiritue nafasi. Na ikio tukaritie mono, na inya thirikari yetu kana Our Excellency Governor, bibi akaritie mono, na nio point arairie mono, gutikethwe bara nabo bakeja, bajukia advantage ya gwita mbio, ya gwita gichorochoroni. Kwou ngari iria itiguciumba, ngari iria cietu itikuumba masafa maraja, icio ciina ruti mbio. Kwou ngari cietu iria ikuumba nacio, kwi ngari iria ikuumba gwita Nakuru, igeta Mombasa, igeta the other, outside ni Mwera, Meru, icio tugwitikiria kenda igitate tumba ku compete ki biashara. Na tugakira competition. Competition ni itumaa nthiguru ikura. Ukethwa uri o wenka ukithima na karura gaku, utiumba ukinya. Nkiripotera Weru TV, mbita Muthuri Muriuki.